erialane kretinism olla see, kui õpetaja käib sõpradega saunas, aga ei suuda mitte õpetada, kuidas õigesti leili visata. Erialane kretinism on ka see, kui vastuluure organisatsiooni esindaja tuleb konverentsile rääkima infooperatsioonist ja koperdab ühe infooperatsiooni otsa. Ma nüüd võtan väikse riski. Mul on ettekanne ette valmistatud, aga tõesõna ma tulin ja ma koperdasin ühe infooperatsiooni otsa ja ma räägiks teile sellest, ja siis prooviks, kuidas mul õnnestub ülend esitlus nii-öelda ette kanda. Kui ma siia saabusin, juhuslikult saabusin natuke varem, kui planeerisin. Enne kui krimmi sain, jäi natuke aega riiulite vahel jalutada. Leidsin ühe väljaande. Väljaanne siit samast riiulitest viitab sellele, väljaanne kirjutab Vene kool Eestis ja nii-öelda teadusliku artiklina või artiklite kogumina üritab selgitada, milline on see seisukord venekeelsel koolil Eestis. Väljaanne on kahes keeles peamiselt. Seal oli ka eestikeelne kokkuvõte. Väljaanne oli venekeeles ja väljaanne oli inglise keeles. Kui ma tegin lahti, siis ma nägin seal nimesid ja nägusid, kes on ka kaitsepolitsei aasta raamatust läbi jooksnud. Seal oli ka üks nägu, kes tänaseks istub vangis. Ja et selle sisu kohta natukene teile anda aimu, ma loen siit paar lõiku, mis lihtsalt jäid silma, päris sissejuhatavas osas. Projekti eesmärgiks oli olukorra analüüs venekeelse koolihariduse sfääris ja õigusabi võimaldamine venekeelsetele õppeasutustele. Projekti tingimusteks loomine venekeelse hariduse säilimiseks Eestis läbi Euroopa diskrimineerimisvastaste põhimõtete juurutamise ja rakendamise. Veel mõni alapealkiri. Eesti vene kooli aktuaalsed probleemid, diskrimineerimine ja võrdse kohtlemise põhimõtete haridussüsteemis. Eesti keele tõlge on juba väga kehv. Vene õpetajad tööturul ja nende diskrimineerimine tööturul. Ühesõnaga, lihtsalt mõned väljavõtted sellest. Kui siukene väljaanne leidub rahvusraamatukogu lugemissaalis koos ülejäänud väga auväärt kirjandusega, siis juba tekib see moment, et kui ma näen seda siin riiulis, siis seal võib olla mingi tõde ikka on sees. Muuhulgas see sama trükis inglise keeles, vene keeles. See tähendab, auditooriumeid oli kaks. Esiteks mõjutada neid, kes vene keeles loevad. Teiseks mõjutada neid, kes inglise keeles loevad. Teie, kui te siin eestikeelsed õpetajad olete, teie ei ole selle sihtgrupp. Teid ei ole vaja milleski veenda. Vaja on veenda venekeelseid õpetajaid või venekeelset kogukonda, et neid diskrimineeritakse. Ja vaja on veenda inglisekeelset kogukonda, et Eestis diskrimineeritakse. Ja muuhulgas see trükis ise, ta oli nii-öelda ühel poolt kahe kaanega, venekeelne, inglisekeelne. Ja kõikidel raamatutel on all nurgas, on ka see nii-öelda märge, et kus kohas ta siin riiulite val asetseb. See raamat saaks olla ühtpidi või teistpidi riiulis. See raamat oli sedapidi riiulis, et esimene kaas on ikkagi venekeelne kaas. Ma nüüd proovin siit ümber lülituda oma esitlusele. Ma pidin rääkima infooperatsioonidest hübriidsõjast, aga ma vaatan, äkki õnnestub. Ma lähen päris lõppu välja. Infooperatsioonid. Miks neid üldse tehakse? Seal on väga palju erinevaid eesmärke. Näiteks infooperatsioone tehakse selleks, et saavutada nii-öelda sihtmärgil või vastase osas valearvestus või viivitus. See tähendab, et kui mingi info paisatakse nii-öelda sihtauditooriumisse, et hakatakse selle küsimusega tegelema, on see päris küsimus, on see päris oht. Ja see nii kui nii tegeletakse, jõutakse võib-olla eraldusena, et ei, see ei ole päris asi, aga selleks hetkeks mingi aeg on kulunud. See tähendab, et selleks hetkeks nii-öelda see, kes infooperatsiooni korraldab, ta on juba midagi suutnud saavutada. Pete, lihtne näide, on sul õppused, agressiivse riigi õppused ühe teise riigi piiril, sa teed infooperatsioonina pette, et nüüd tankid kõik pööravad tagasi. Tegelikult nad ei pööra tagasi. Jällegi, võetakse vastu, käsitletakse, nämutatakse läbi, kõik seedivad selle küsimuse enda seest läbi ja jõutakse mingile järeldusele ja selleks hetkeks on jälle juhtunud midagi muud. Diskrediteerimine, see sama väljaanne. Inglise keeles räägitakse sellest, kuidas diskrimineeritakse venekeelset haridust Eestis. Üritatakse diskrediteerida meid siin. Sisemine killustamine. Kui meie Eesti ühiskond oleme üks ühik,
ühiskond, keda peab killustama, et ei oleks ühte tervikut, vaid et seal oleks paljud, kes nii-öelda mõtlevad, mõni mõtleb sinna poole, mõni mõtleb teisele poole, pakkuda neid siukseid probleeme, et inimesed tegeleks teist asjadega, selleks sobivad näiteks sümbolite ründamine või kangelaste ründamine või näiteks enesekindluse ründamine. See enesekindluse ründamine tähendab seda, et üritatakse jätta muljet, et ükskõik, mis sa teed, sellest ei ole kasu. Te võite omada mingisugust sõjaväge, teil võivad olla mingid vabatahtlikud organisatsioonid, teil võib olla ükskõik kui ee või mis iganes riik, aga sellest pole mitte midagi kasu. See on infooperatsioon ründamaks enesekindlust. Või ka psühholoogilise valmiduse ründamine. Jätta mulje või tähendab tekitada olukord, kus kohas, kui midagi sünnib ühtäkki ootamatud, et need inimesed, kellel on oma roll selge, et mina lähen teen seda, või kellel on selge, et mina pean oma lähedaste eest vastutama nii, nad ei tea, tol hetkel nad on segaduses, mida ma nüüd tegema pean, kas on olukord, ei ole olukord, mis minu roll on, mida ma teen, miks. Ja liitlaste lõhestamine samuti. Ehk kui on mingisugused riigid või mingisugused ühiskonnad, kellel on samasugused arusaamad probleemist, et proovida need kiilud sinna vahele lüüa. Mõned näited, kõige värskem, võibolla olete kuulnud, lugenud, Venemaa esitas Ukraina räpase pommi tõestuseks vana foto Sloveeniast. See on lihtne näide nii-öelda viivitamise ja nii-öelda valearvestuse tekitamise infooperatsioonist. Kremlist paisati mingisugune info lääneriikidesse, et tegemist on räpase pommiga. Ükskõik, kas seal on see pomm või ei ole seal pommi. Kui see info on juba avalikusesse paisatud, siis ikkagi demokraatlik avatud ühiskond peab selle nii-öelda endast läbi seedima, mis info see on, miks see info on, peab see paika, ei pea see paika. Sellest hetkest, kui see räpane pomm esimest korda avalikusette jõudis, kuni selleni, et lõpuks jõuti selleni, et see kõik on vale, juba on aega veedetud, juba on teine võistkond, nii-öelda vastasvõistkond saanud midagi sellega saavutada, midagi teha. Ja on saavutatud see infooperatsiooni eesmärk. Need võib olla väga erinevaid. Ma rõhutan seda taas. Veel üks näide. Infooperatsioon. Moskvas esitletud raamatu järgi oli Jaan Tõnisson nõukogude luureagent. Teie olete õpetajad, teie teate kindlasti palju paremini kui mina. See on väga, väga kahtlane informatsioon. Selle näitel, me siin mõned slaidid tagasi just tõime välja, vaja rünnata sümboleid, vaja rünnata kangelasi. Jaan Tõnisson on meie riiklikus narratiivis väga tugev sümbol ja ta on kangelane. Ja ei olegi vaja teha mitte midagi muud, kui et Moskvas esitleda raamatut, et tegelikult oli tegemist nõukogude luureagendiga. Ei vasta tõele, aga avatud ühiskond, avatud meedia, info tuleb sisse, seedime läbi, on see tõde, ei ole see tõde, aga juba on tekitatud see, et kui keegi tahab sellest kinni võtta ja hakkatagi kahtlema, siis see on suurepärane võimalus selleks. Tekib mingi killustatus, keegi hakkabki uskuma, et võibolla tõesti oli luureagent. Sellised narratiiv on teisi veel, Laidoner oli nõukogude luureagent, Mannerheim oli nõukogude luureagent, need on nii palju. See on väga lihtne meetod selleks, et rünnata kangelasi, rünnata sümboleid, ja tekitada sisemist killustatust. Veel üks päris armas näide minevikust. See, kui ma õigesti mäletan, on uudis aastast 2008. Mul on väga hea meel, et eelkõneleja ütles minu eest need sõnad, et kui info on ajalehes, ükskõik millises ajalehes, siis see peab olema õige. See konkreetne juhtum 2008 sündis nii. Kusagil Peterburis mingi kommunistlik klikk pani enda veebilehele ülesse mingi informatsiooni selle kohta, et Kirde-Eestis mingid talud kuulutasid ennast sotsialistlikuks vabariigiks. Leiti papitükk, leiti internetist Eesti tähestik, leiti mingisugused vanad majad, mis tegelikult isegi meenutavad natukene talumaju, mida Eestis kohata võib. Tehti pildid, visati internetti. Üks meediakanal võttis kinni, Ria Novosti. Ria Novostist üks Eesti kanal võttis selle kinni, sealt võttis teine, võttis kolmas, võttis neljas. Tekib jälle mingisugune inforünnak, infooperatsioon. Inimesed käsitlevad küsimust, et on see päris? Miks me ei tea sellest? Kas tõesti meie seas on selliseid inimesi? Ja juba on jälle mingisugune eesmärk saavutatud. Kuhu paigutub siis inforünnak? Hübriidsõja kontekstis. Hübriidsõda tervikuna.
See ei ole tegelikult, see on oluline seda mõista, et see ei ole mingisugune uus ja superrelv või mingisugune uus asi. Hübriidsõda kui selline on ohtude kogum. Aga need ohud tegelikult on kõik vana asi. Kõige värskem asi sellest ohtude kogumist on tuumarelv. Ehk tegelikult see on sama asi, mis on viimased, ma ei tea, kui mitu aastakümmet juba. Aga hübriidsõda on ohtude kogum, seda kasutatakse selleks, ja mis selle eripära on, ongi see, et seal kasutatakse kõiki neid meetodeid korraga. On see siis infomõjutus, on see siis relvaähvardus, on see siis majanduslik survestamine. Ja selle eesmärk on kogu ühiskonna ja üksikute kodanike arvamuste, emotsioonide ja tegude mõjutamine. See on nüüd ühest targast raamatust võetud natukene muudetud definitsioon, mis tõttu ma viidet ei pannud. Lähiminevikust, hübriidsõda Ukrainas, natsikuvandi kleepimine, see on see diskrediteerimine, tekitad vaenlase, seda on vaja nii siseturu jaoks, et kui tuleb kuum konflikt, siis Vene ühiskond mõtleb, et jaa, seal on natsid, peame ründama. Ja läänes tekib arutelud, oot, mis seal ikkagi toimub, kes seal teevad, mida nad teevad, tekib kahtlus. Lõhestustegevus. See tähendab seda, et ühiskonnas taaskord lüüa need killud sisse, et tekiks see, et tervik ei ole nii tugev. Tegeletakse sisemiste vahel ka nii-öelda pseudoprobleemidega. Propaganda, lihtsalt informatsiooniga üle külvamine, üle külluslik informatsiooni kogus. Ja mis on nii-öelda infooperatsiooni ja propaganda erinevus jällegi raske on eristada, aga mina ütleks, et propaganda alati ei taotlegi usutavust. Infooperatsioon, ta vähemalt taotleb usutavust ja tal on mingisugune selge sihtmärk või selge fakt, mille peale mängitakse, et proovida saavutada seda soovitud eesmärki. Veel Ukrainast õigeusu kiriku ära kasutamine. Majanduslik energeetiline väljapressimine. Rahvarahutused, mis on tekitatud ikkagi kindlate organisatsioonide poolt. Küberrünnakud, varjatud militaarsed operatsioonid, separatistlikud referendumid, see kõik on hübriidsõja nii-öelda kompott. Kaapo ohuhinnangud enamasti on kindlasti asutuse siseseks võibolla isegi salajased. Mina pakun teile tasuta. Kui suur on tõenäosus, et hübriidohud ähvardavad Eestit, vaadates seda nimekirja? See tõenäosus on 100%. Las ma selgitan teile, sest kõik need asjad on meile juba tuttavad. Natsikuvandi kleepimine. Seda me oleme saanud juba aastakümneid. Praegu fookus on Ukraina peal, natuke on vähem seda, aga selliseid uudiseid, see konkreetne minu mõelest pärineb aastast 2015, kui Vene telekanalid, noh, te saate aru, mida see pilt räägib. See pilt juba ise enesest räägib nii palju. Ei olegi rohkem midagi juurde vaja tegelikult. Aga on kleebitud see kuvand, et on keegi, kellega juhul, kui tekib konflikt, Venemaa siseturg mõistab, et jaa, see on õigustatud, ja lääne poolt vaadatakse, et ei tea, midagi seal võibolla ikkagi on, ma ei tea, ei oska kindlalt öelda. Järgmine. Vene kirik, mis allub Moskvale, nii-öelda tekitada õigeusu kirikusse lahknevus, et juhul kui tekib vajadus, on võimalik seda ära kasutada. See vist on aastast 2002. Vene kirik on sellest hetkest alates saanud opereerida eraldiseisva organisatsioonina. On loodud õigeusu kirikus juba see lahknevus, on mitu õigeusu kirikut. Ja Ukraina puhul me näeme, et Kremli poolt kontrollitud õigeusu kirikud kasutatakse ära pehme jõuna mõjutustegevuses. Meile juba tuttav. Küberrünnakud. See on uudis aastast 2002. See jäi kaugele enne seda, kui 2007 olid ulatuslikud küberrünnakud. Konkreetselt see uudis ja selle järeldused olid see, et ma ei saa jällegi kindle peale öelda, aga ühe järeldusena ka ajakirjandus käsitles, et ründajad tõenäoliselt tulid ikkagi Venemalt. Energeetiline väljapressimine või majanduslik väljapressimine. Vene transiit võib Eestist aastaga kaduda. Sellised uudiseid üks vahel hästi palju tekitas Eestis ärevust, tekitas seda, miks me seda teeme, kas see, mida me teeme, on õige. Väga efektiivne. Rahvarahutused. Paljud mäletavad teist seda väga hästi. Sellised militaarsed, pseudomilitaarsed, paramilitaarsed operatsioonid üle riigi piiri. Jällegi, meil on olemas selge näide sellest. Tulid mingisugused sõjaväestatud, poolsõjaväestatud üksused, viisid läbi operatsiooni.
ei üritatagi eitada, et see üle piiri oli. No loomulikult alguses natuke üritatakse, aga jällegi tugev sõnum. Tahame, rikkume piiri, tahame, teeme seda, tahame, teeme teist. Separatistlikud referendumid, võib-olla seda mäletavad teist vähemad. See on aastast 1993, kui Narvas Sillamäel samamoodi üritati jõuda selleni, et viidaks ellu separatistlik referendum, mida ei juhtunud. Nii siis, infooperatsioonid on üks osa hübriidsõjast, hübriidohtudest. Ja lõpetuseks, et mida siis teha selleks, et infooperatsioonide vastu astuda, ennast kaitsta selle eest? Mul on hea meel, et see on nii õpetatud seltskond. Jaanali. Et te teate, mis siin akadeemiline meetod. Tegelikult see, mida ma välja pakun, ei erine mitte kuidagi akadeemilisest meetodist. Saad aru, mis on faktid. Mis sellest infost, mida esitletakse, vastab tõele. Saad aru, mis on allikad. Kellel see info pärineb? Kui me mõtleme, et see info pärineb, no näiteks siin selle räpase pommi näitel, see pärineb Vene kaitseministrilt, see juba peaks tekitama selle, et miks juba info üldse on esile välja käidud. Vahel ka viited. Mingi allikas võib olla usaldusväärne, aga ta viitab mingitele teistele allikatele, mille pole mitte mingisugust tõepõhja all. Millised on need kanalid? Kui mingi uudis käiakse välja mingi Peterburi kommunistliku klikki kodulehel, siis peaks juba tekkima esimene tunne, et okei, see võib olla ei ole päris õige asi, see võib olla ei ole päris usaldusväärne. Ja kontekst. Konteksti all võib mõista seda, et mis on see nii-öelda suur pilt, millesse langeb siukse infooperatsiooni paigutamine. Aga kontekst on ka see, et mis on need faktid ja mis on selle inimese või selle allika ambitsioon neid fakte välja käia. Et kas sealt tekib mingi loogika? Et kui tuua jälle siit näide, kui Moskvas antakse välja raamat, mis räägib Jaan Tõnissonist ja viitab, et tegemist on Nõukogude luurega, miks need faktid ja need allikad kuidagi üldse nagu kokku klapivad? No tundub, et ei klapi. Et kui sa oled suurlinna, maailma suurlinna, ikkagi mingi teadlane ja sa kirjutad mingi väike riigi, mingist ühest mineviku poliitikast, akadeemilises mõttes see on ikka väga alt lati minek. Aga infooperatsioonilises mõttes ilusti latist puhtalt üle. Aga sellega mina lõpetan. Tänan teid tähelepanu eest ja ootan küsimusi. Suur tänu. Mulle tundub, et kui me räägime... Mulle tundub, et kui me räägime sellistest valeinfo levitamise operatsioonidest, siis mõnes mõttes on kõik väga hea ja lihtne. Aga kui me räägime just sellest perspektiivist, et eesmärgiks on käitumise mõjutamine, siis informatsioon teine kord võib olla peaaegu õige. Ehk et üks petteoperatsioonide läbiviimise mõtteid on see, et me peame tegema asju, mis ongi sellised, nagu nad välja paistavad. Ütleme, et kui toome siin näiteks selle Vene transiidi teema, ega ei ole ju need ajakirjanikud, kes selle välja mõtlesid, selle aluseks olid mingid ametnikud, kes mingisugusel pressikonverentsil või pressiteatena andsid välja oma nimel, oma ministeeriumi veebilehel või konverentsil sellise teate, et no üldiselt me arvame, et me ikkagi lõpetame selle transiidi nüüd umbes aasta jooksul ära. Teades, et neil nagu võib-olla lõpuni seda majanduslikku plaan ei olnud, aga laiemas plaanis oli see mõjutusoperatsioon. Et kuidas sellisel juhul rahu säilitada või läbi näha sellest, mis on bluff? See on hästi keeruline küsimus, see on hästi hea küsimus see tõttu. Et kui mõtelda selle peale, et millised siis infooperatsioonid on need, mida peab kartma, siis tegelikult need ongi just need infooperatsioonid, mida ei oska nagu läbi näha, et need võivad üldse infooperatsioonid olla. Jällegi lihtsalt kui võrreldes propagandaga, väga lihtne propaganda kohta öelda, et see on nagu ambitsioon, miks seda välja paisatakse, on selgelt näha. Infooperatsiooni puhul palju raskem. Aga jällegi akadeemiline meetod, mis on need allikad, kas on veel allikaid ja proovida seda pidi sellest nii-öelda läbi ja üle tulla.
aga ma pakun veel ühe variandi välja. Ma loodan, et sa seletad akadeemilise meetodi paikapidavusega seal ära. Et kui me räägime lõhestamisest, siis tihti peale see infooperatsioon näeb ette mingisuguse nähtuse suurendamist või laiendamist kogu ühiskonna peale. Ehk et võtame kas vasak või parem äärmuslased, nad on pea igas ühiskonnas reaalselt ka olemas. Ukraina 2014 näite varal üritas Vene pool seletada nii, et nagu oleks kas parem sektor või Ukraina nii-öelda parem äärmuslased, need, kes kogu Ukrainat juhivad ja organiseerivad kogu hirmsat tegevust, samal ajal kui sotsioloogilised uuringud näitasid, et nende toetuspind ja ka kohad sealses raadas olid suhteliselt tagasihoidlikud. Et kuidas nüüd ära näha seda sotsioloogilist mitmekesisust või siis mitte uskuda, et antud juhul, kui me oleksime taas 14. aastased, et Ukrainat tegelikult ei juhi need paremäärmuslased. Et kuidas meil siit on võimalik seda tuvastada? No loomulikult üks akadeemiline meetod on ka välitööd, et alati on võimalik sellest aru saada. Aga noh, selle näite puhul taaskord, kust kohast info pärineb, mida väidetakse, kas on olemas päris kontakte nende inimestega, kas on võimalik aru saada, et mis on see nagu pilt koha peal. Et see tihti ongi väga keeruline, kui on eriti veel, kui see on kuskil kaugel. Jällegi, kui me toome meie sellesse pilti, kui me võtame, et infooperatsioonid, mis meie kohta käivad, võib-olla kuskilt Lääne-Euroopast, ei viitsigi sellega tegeleda, ei viitsigi veenduda, et mis see on, mida räägitakse. Sulle mängitakse ette mingisugune lihtne informatsioon, see informatsioon tundub tõesena, seda on lihtne enda teadmistesse paigutada, aga see nõuabki lihtsalt vahel sellistes küsimustes, see nõuabki rohkem tööd. Ja jällegi proovida ka oma ühiskonnas usaldada neid inimesi, kellel on põhjendatud sellistes teemades sõna võtta ja arvamust avaldada, et iga ekspert ei ole ekspert, aga need, kes on ekspertid, neid tasub usaldada. No ja kuidas me sellisel juhul käitume nende operatsioonidega, mis on tegelikult puhtad väärtuspõhised rünnakud? Ehk et kus ei olegi tegemist kas vale või õigega, vaid räägitakse, noh, näiteks Eesti, siin mainisime Vene kooli Eestis, ei saa ütelda, et Vene kool on ühtepidi kas hea või halb, ta on hea või halb millekski. See on mõnes mõttes väärtusküsimus, et mis me demokraatliku ühiskonna vastus sellele debattile on? Väärtusküsimustes taaskord väga lihtne on tekitada olukord, kus kohas hakatakse arutlema, et kas Eesti nimi inglise keeles peaks olema Estonia või Estland. Kas Eesti hümn peaks olema siuke, nagu ta on, et soomlastega sama? Kas Eesti lipp äkki peaks olema teissugune? Väga tihti, kui hakatakse väärtuste peale mängima, siis see, millest tegelikult räägitakse, sellepärast see ongi keeruline, et aru saada, mida täpselt selline asi mõjutab või kus kohas see mõju avaldub või mis on selle pikem eesmärk, see võibki olla väga keeruline. Aga väärtus nii-öelda konfliktide puhul või väärtusküsimustes tulebki tagasi jõuda oma väärtustele juurde, et kui meie väärtused on paika pandud, et meie lipp on selline, meie hümn on selline, siis sellel ei ole mitte mingit põhjust sellest kahtlema hakata, kui meie väärtus on, et igal ühiskonna liikmel peab olema võimalus ühiskonnas hakkama saada, siis me peame ka pakkuma kõikidele inimestele selle võimaluse hakkama saada, ehk ka selle keele näiteks, et millega jõuda siis võrdsele nii-öelda lõptulemusele. Ja samamoodi venekeelse, kui vaadata ka neid venekeelseid õpikuid, mida vahel kasutatakse, mis ajaloo peale ajaloost räägivad, siis jällegi on väga vajalik, et vastasvõiskonnal on väga vajalik, et ei oleks põhjust nendest nii-öelda infomaterjalidest nii-öelda puutumata jääda. Et ei tekiks seda, et nende loodud narratiive jõuaks väga kergesti lihtsalt selle nende sihtgruppini. Et seal ongi väga, väga palju erinevaid tahke. Ja nagu ma ütlesin, et kui ei ole läbi nähtav, siis ja kui see ei tundu tõsine, või kui see tundub väga mitmetahuline, siis järelikult see ongi väga, väga hea infooperatsioon. Aga aitäh praegu